martanya kita. Ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami, maulihat Tuhan di pangaramotimu di bulu nami di bagasan minggol. Boy kami Tuhan may marpung lau Tuhan yung hatami. Tuhan Jehovah, songgobi kami Tuhan mari dapat demi asarade roha do pikiran nami lau Tuhan yung hatam nabadiyai. Di bagasan Kristus Yesus martanyakan Tuhan. Amin. Hatani tu hata di dalam proteinan di bagasat minggu tasadarion di mana dia sian buku nabadia Markus 10 ayat 1 songonon ma di dokon tepe hutma. Tarino tu hasesega di huta Jerusalem dohot haroni Kristus. Lahu tu madikon bagas doroi nina sahala sisian nama madok ibana. Beren magun nami ulinai yak kebagon dohotongan yak kejabon alai na Jesus mamadok ibana di dahulu jawa kana bolonom dan pasompuon nang dua batu marti ditikdi naso gar-garna dungi utuh libana di dodok jetun todokon joroi pulik manisukun si Petrus, si Jakobus, si Yohanes, dohot si Andreas ibana. Pabua matu kami, adigan mamangsai, jada dia matadana. Pabua mana songkok masa luhut nai, jada di hatang Yesus matu nasida songno. Jaga mahamu, sotung diluhon halak kamu. Hailado narosot manalukon guaru. Akan amado doi gabetoro manalimu bahen nasida asamoro ni bege hamu baritan yak kamu sukon rodi gaw ni namar musu unang hamtar songgot dan bayi sumasa akai alai dani dope ujungna aina hehe do sogot bangso maralohor bangso maralohor harajau masa buat masa manang haleo permulaan ni pambainan na do anggoi soni do saat na damang do dainan selamat hari minggu mari kita damang do dainan di dia pe amun main maringanan lahu tumanion hata di tuhakta dihita ruas yang nahoro di bagasan Tuhan Yesus Kristus tabe jala korasma naboy pasahat kami laha mamakulingi kita ubainda mamrot dena minggu tasadarion uzawan kami natak surat di buku nabadia Markus 10 ayat 1 ima di minggu tasadarion minggu 24 dun teritatis dohot tema minggu di bahaya di son waspadalah jangan sesat marmanat ma asa unang tarun. Di dalam doa dainan ni haurongan bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jujur tu tak bere dalam doa dainan angka pamflet mana boliho mana angka tulisan nama bahin waspadalah manakma. Di bahaya dalam doa dainan ini akan di jalan lalu lintas di bahaya waspadalah hati-hatilah. Jalan ini licin, hati-hatilah. Jalan ini penuh dengan tikungan dan juga rawan kecelakaan. Waspadalah, kampung itu sangat angker. Waspadalah, manat-manat mahamu di dalam, sotun madawamu di dalam. Waspada mahamu, hati-hati mahamu. Lahu mardalan di nahulumi di dalam roh yang gudang lebih aku tulisan nasi na ya taja alai di bawah satu tulisan data sadar yo di do asa marmana asa waspada asa unang tarlubun awon buharo ita roh dina asa unang tarlubun di bawah
bagasan untuk dijanjikan. Boleh ditema akan didokon hata waspada berarti hati-hati. Mana dangit mulu hata terdom berarti madabu tutur. Di dalam doa dainan soal dia mahita manina lahu maulahun mana marimanyon soal tematon mana jadi tahu sadarion dia jadi doa dia jadi rohita asa mana unang tarrobun unang madal atau buha rohita waspadalah marat pahamu asa orang madal pahamu tuluba asa orang madal pahamu tu jurang naboy mangagohon hamu ilo hata di bagasan semua temata sadarion alai adam sada damang roh dainan sarita naboy bain hami jalon ngahayata bige sarita singkat non adong tolu na poso jala adong sada patdita jadi di sada tiki borhat ma singkat ceritana borhat ma padidau tolu na poso ilau mardalan kunjungan nasida usada inganan boita dokoni kunjungan rohani halaki usada tempat gereja masuk balga nasajaro ke dalam lagi ala kurang tu siapka pengunjung raro semua tiga tabereng aka gereja dalam kotena penuh dengan taman wisata kunjungan rohani semua ni mana sida orang nasida tu sampai kita mendalami minna berhat citolu halak na posoe do sada perdida dung sana nasida di sada tempat wisata ini masuk jalharu apa manusia nasida maka tahatai madam kotena malaki somonoma sikat di pakatayon ni perdida do hotul na posoe didok na posoe ma amang pendeta nina balik mo pambong nung peta kaya mo masuk ke kita lu jam berdalani nebel ke bangun nanti amang pendeta nina kurasa boy dan memperhenotan gereja ke semonon amang pendeta nina dumi bisa dia lusi amang pendeta ima boy dunia nama nina dumi musim makatai mana posei ido amang pendeta nina itu ruwayak donakan indobo wow belgani garizo buha manai mulu gereja nami sokonong hati buha manai mulu gereja nami bulgohiyan bogok dang pinoto di sokonong dia nong mewah na inarwa udah amang pendeta dungi di dokter amang pendeta imam sena na posoi sokonon alai dokter majolo hatakot hamu na ate nina dibereng hamu pe bangunan tu masih balga dibereng hamu pe bangunan tu masih mewah hebat tu nasarong na dua palasa dan dua badan mati dititi di bekas di gereja di bangunan apa ada di kita nodang adongan apa ada batinna sarhut na gereja ikun warha ikun sega wai di dalam doa dina di doa na posoi ma ha nena dan masalah hanya pendeta nena amang pendeta yang seolah namar lawa do nena ada mungkin amang pendeta buhawan yang manigai buat nyamak bekoi namanya cakuli bang atau namanya dia alat berarti buhawen ni amang minna domu siang bahkan salah tu kamu boy dokter musi kamu ni nahamu ay ganjai kamang ay dang nay ngarani lahu ibadah yamang betul tu jalan ni tuat atau mana yamang ninna na posoi alai bohado amang pendeta namion ninna tu amang pendeta di dalam doa dina berhuru ala
roni yang mempendetai bangunan gereja na tumas semewai. Buharwe roni pendetai dan kohoi inna na kosoi. Ade, aha, na tuan masalah kon. Dan mungkin buisi kau di pendetai gereja rom sina senai. Ai ulang mungkin buharwe na pendetai na. Adi gamba buisi kau yang pendetai harawa na. Ai ibain main buharwe na bukan dari dini sehira ada dokterna salam binjai na dang mungkin nin naga beri bae soni dang boy nin kan alai soni mani dokter badai kan badi ka maro puisi ka don Tuhan itu bae ni padita iya ni karungan na dang aro ni soni mana dokter na kasuku-suku ni na posai na kaningan tarimo na situ halaki dang mungkin boy si ka padita di dalam dokter na soni matau di bagas tutup di jami dato. Aida mungkin hape nasi di Yesus ini. Wasa. Suku-suku nasi ida di dok hatani kon Yesus. Har-haron nama bagas coroi. Gadi suku-suku nak kasih siani. Ai boha dolinna. Ai si dolinna minna. Har-haron kon Yesus dinna. Boha na ramuna. Alai Yesus Yesus maramang rote nang dibagas tutup di jami dato. Manat manasiga aso mentarlong di portibion on maramang dotena jamita di hita na mangoro di bagasan tikion di dalam rohot na inang na di haulong di bagasan Tuhan Yesus Kristus di sosoi do hita asa manat hita niya mamere na kahagiot ni nasa di portibion soni dotong Tuhan Yesus di hatahot do itu kasih siangna asa buat aso nang terlubung nasida aso nang madam nasida di hatahot Yesus doi ditiki haruan nasida sian bagas toroi dungi rona sahala nama dokter ini soal di dokter berema guru nami ulinai yang kebagon dohok tongang ni jabon ima hatani sisian di Tuhan Yesus Tuhan Yesus di dalam doa yang kuasa hawa hatai hawa sian pamangan ni akasisan ni wajar seperdagingon sian haperdagingon na molo di bere tong bauna ni soi nama mewahna soi nama bagakna tu masai bagak ala hati hai na dibangun ni Jerubabel doho na direnovasi Herodes di tahun 21 sia sebelum Masehi. Alani baga madaman roh tainang patatu tarsonggot mahida. Tarsonggot manasida termasuk makasih sianai. Ra asura tabere na kajabu managari jubuh baga ngigari jenayate na hape roma gari jatta sia papa kope irokan sia dia catentrek gobe sia dia plastik gobe HP mundur juni buguk ni kuat kan iba mana soni matakan kasih sian lain alai ni Tuhan Yesus ma na berbuat di mana nagabe gar-garon na rohapena bagas doroi takas mani dok Tuhan Yesus dan rasopokui har-harok kumai dan palosok apala dua gagu di bagasan ni jabui mana na bangunani atong har dosudinai ino baik dalam protein gawe sukun akas sian Tuhan Yesus itu ni jami datong dido haru alapatan na Tuhan Yesus semuanya masih sukuna masih Petrus masih sukuna masih Paulus masih sukuna masih Yohanes las dotong si Andreas dido adigan mamasai terjadi alai laos Yesus manasida songonon di dokter gar-garon na do jabuin na buloni ima songotaga narona hapena ari barbuli narona hapena akhir zaman narona hapena noman akapandiran bergagah so
sono dia dok, sono damang dok, dan dapat jodoh di dok sono masa anon jadi masuk menurutkan warbu dia akan memakai nama asa toroban nak kajol mabega budam dari balaha nggak dipakai gua mili bata nggak dipakai gua dari Yesus Kristus lama dua bali luhun hakosyana jujur doi tabere bahido itu lama bebana ay marua pihamin dokter ay dokter hatani Tuhan ini ujungnya hata na dipakai gua bumi na Tuhan Yesus Kristus udah matang semua jolma lama menilun hakosyana dalam doktrin manat mahita si soni jujur dohar untuk soni ay juga tidak dokter hatani Tuhan ini ada tabur ahal lapatan na dibati ahal sukna jelah kemauan dalam doktrin soni mato budang mamake akatani Tuhan Yesus Kristus madok warnai lahu balibuhon hakosyam jolma nabadwa barita akha musuhon malana perang malana porang dido masa mau dibuati di bangsoi akaporang bangso mangalo bangso harajau natipu nabalga maralon harajau masa makana sahuta berbadan ada boleh na soni sahuta kapahutai kolan na berbadai masa main masa madi dua ton dalam tuli wacak tanai ikon keliling sonong masa mai berbadai dibuati masa matuk dibuati masa halio berahan halio binain dan belak beme dan belak binain kalapa dan belak binain sesuatu dan belak binain kopi halio mai masa doi masa rencana alam naruh nama kawan dibajir masa doi berbang mesin dalam proteina budak mesin naruh kepada berdagdag rotu hutai lau bergaul mana mengakau nakosyona masa jadi budak menjor madanya tusi di maka tahun dan tusi be lahu ubretika dan ibu besokan iman masa dalam proteina alai di bagasan untuk dijadikan tahu dalam proteina disungguhi Tuhan Yesus menasida mahiti tadana huwa buai ikon robe sida nonda perjolon naik kordoi lahu maperbuai wan akasisiana nasa menjadi ditinggalkan Tuhan Yesus nak kaningan dengan non dan menjadi tinggal non alai dengan nonna buaton naro akasisiani buaton naro hita lahu nama persia Yesus Kristus ditogi won debataro hita di bagasan formuloni soni na to bari danau daman to daina jala asa satia sisian lain memberitahu berita di hata salut na daman to daina ganun dojol na masitaw na dong ala na sorong sitaw na alain perlu mata tusyo daman to daina jujur berita soni man banyak kali penderitaanku banyak kali pergumulanku saya tidak sanggup dan mampu di dokter pun bisa mendatang debagana persiyoto lawa mapuan sitami lawa belum aka pergumulan mi pakilalam mi disalutna aka jolma alain bidu halak kabar bisu asa marua sian aka nama saya alam nunga marsigat tu ibana mina nunga marsigat tu ibana Tuhan Yesus Kristus dan berdenang ketika nari nabi masa tami sonon dihita menuai sisau nari gudang menuai nama masa sonon lahu mengaku hakorsiau mana panita dalam berdenang dihita pemain dunia naik hawa di bagasan Tuhan Yesus Kristus maduk modal kita sena tua ke negara ton boy kita beribadah malam minggu boy kita ulah minggu alai dan tabi memang namin jamin urut tasadarion dohot na neng roh alai dan tabi menjamin amat kita terus mengadami alai tumpe soni saya dondo na mga bati perkembangan ni akka hamajuni hak Kristen buasa haro damang roh dina ditikut
Tuhan Yesus Kristus gudang dua ketantangan. Jadi halak nabi itu Yesus Kristus ikut gudang dua tantangan dan gudang dua tantangan. Ubah ini lah makhluk dari nang tutup dijadi tato alas tutup Tuhan Yesus Kristus do kasih seni gudang akan masa ditutup dijadi tato halak Kristen gudang namasa olo dan boy beribadah di soni namse gua sarwa lawamu nangis suara muna dan bukan giring-giring dan kalau kesukaran do tak kena ngasih gudang kena ngasih dan bulan angkas yang nasi ale siapa warga kita tahu kita tahu simpul ketemu sama ni di dalam doktrin atau ada Kristen umum di dokter pun dijadi tahun gudang memang akan masa sama ni akan bangun yang bergegapi selalu berhak Kristen ale pola do masih sosan soni mah tadi Tuhan gudang mapena mangake hal Kristen daw itu Yesus datang upuji na ala ya kedua kalau puji Tuhan pola Tuhan ele ala makhluk dinang lahu madu pi hamolan si sononi dido luas ma tordi ro tu bagasan rohata lahu madua lahu makulahu nulau ta sabue taulahu ni luas sanunga aidam ditinggal benar dan ditinggal utama manginam ditinggi mamulau natani kuatai saya ditutup muldang mardo muldung tinggal itu dibebaskan dikuatkan ido manginam ido bari bagasan itu dijadi tahun ido telah karena dan ditadikon Tuhan Yesus Kristus akan halak na korsia tuibana alai dibadui undo lahu martua lahu mangalo akan panuriran pergagap akan mangalo akan mampayan kahasahakon tuibana alani di bagasan turpun di jantar taunama hidup manat mahita asa unang tarubu mulu ngetarbubu kita berarti kebangkit manusia mulu ngebangkit berarti tidak mulu kita manusia jatuh ke lubang yang sama ate dan mulu kita madaru itu lubang yang sama mulu tunggu madaru tetapi bantulah kami ketika kami mengalami pencobaan kepada kami itu kan bantulah kami mengalami pencobaan yang datang kepada kami iseme tot diperbedai dapat luap kamu lama menubi kita ubahnya lama kau tenan didok natara keluar waspada kejahatan timbul bukan karena keinginan tetapi karena situasi atau radina kita dalam protein udah mulai masam situasi natara dukun dinaruh akah hajahatun dinaruh akah palurin pergagap dohot akan nasi lawan baik kita taruh bahini waspada mahina tabahin ma kordi korbadiai tabahin ma Tuhan Yesus Kristus di manusia asa ditutup kita asa dipadua kita sien akal rapenis bolis matanya kita Tuhan Yesus Kristus mau mengetahui kami hatam menabadiai tutu jala sitong Tuhan asa mana kami Tuhan di bagasan parulun nanyong bulu gudang Tuhan akahajahatun gudang Tuhan akapanuriran pergagap gudang Tuhan akan yang masa nanain roh tunggu nabi Tuhan Jehovah marbu Tuhan bari tetap demi atau hatam nabadian ang tanyong kami asadong Tuhan gugunami asadong Tuhan gugunami lawan adalah